Matlangis. Ghetto gospel. Xikwembu ni khomeli ni tsale ngoma leyi ni karhi ndakwini ni ta susa nghana ni ta ku vutisa ku loko ni fa ntakwini forgiving God ni khomeli ku no byala sesini cause a ni swi tivi swa ku xa right na xa wrong ni xini no khensa loko dyambu ri xini 24 hours to count a day the Bible say never worry about tomorrow because life is borrowed one day hi ta fa hi ta hluvula moya nyama yi tlhelela ntsurini hi laha hi taku hi ko ntakwini na tsundzuka ndurini mara ni rivali ghetto gospel this is my church ku biwa ntiyiso ntsena and no feelings to catch, nobody get that. In preacher ninga tsemangi dreads in busy search and so which is hard to find. The tamative the grind the swearing nehleketel ni tsiketeni na xihlongorilela moya wanga a wu hlayisekanga Xikwembu ni pfuna. Help me Lord zorilela moya wa mina. Help me Lord zorilela moya wa mina. Zipfuni tatana zorilela moya wa mina awunzipfuni tatana zorilela moya wa mina Nzorilela moya wanga there is life after death the time I lose my breath na hanya vutomi bya moya first life ya hela hina matoya yo chava kereke hi le nghozini ngopfungopfu vamankuzini vo rhuka na Xikwembu va pfumela ka Sathana va rejecta tatana hina vo ka hi nga khongeleki hi hina hi nga ya khale kerekeni hi hevo tiva ntiyiso ene wa vava is hard to be the Christian u fane u famba hi ntiyiso until the destiny ku nga rifu oh my Lord nrila moya wa mina swi lava nghena nkozo mara Xikwembu ta vuya khoza xengiwa hi ku navela ka nyama hi joha swi vava ngopfu ku endla xilo karhi xi tiva ku xi wrong loko u ku ni strong nyama yi kumeni weak ku ve soul ya ala madimoni ma pfala ku va u lwisa ku xengiwa nrila moya wa mina zorilela moya wa mina help me Lord zorilela moya wa mina zipfuni tatana zorilela moya wa mina awunzipfuni tatana zorilela moya wa mina mhaka ya Xikwembu a chanseriwa swi tele ngopfu swiphastani swi ti endla swifundhisani swi chela vanhu swimatani sweswi loko ni check a va hangeni va lo tshama leswi a va ku hi nga endli cause joh se ku endla voho hi vo tihosi ta xilala se va tlela tavern hi lava ku ya madevhele shemu ndlela leyi ya vutomi ya tika bya krika the higher you go the harder you fall loko u ra nghena kereke loko a wa ha pfuki madimoni ma ku paralyzer a wa ha suki ku joheni me Xikwembu nchava recognition ni lahle direction na mepe longa khoma machine wa ku nitele yi ku hanyeni swa ku mema va ri ntlhari misaveni yi hleketa hi rifu yi sunguna ku prepare dyambu ri nga se pela Xikwembu ni sirhelela manerile swo tala nrila moya wa mina help me Lord zorilela moya wa mina help me Lord zorilela moya wa mina zipfuni tatana zorilela moya wa mina awunzipfuni tatana zorilela moya wa mina help me Lord zorilela moya wa mina help me Lord zorilela moya wa mina zipfuni tatana zorilela moya wa mina awunzipfuni tatana zorilela moya wa mina